이제 이 벽에는 이제 입면을 보시면 이쪽은 이제 쉐브론이 완성이 됐고 가운데가 슬라이딩 문이고요. 그 다음에 이제 루바패널 작업을 할 건데 이 루바패널이라는 명칭은 사실 저희가 그냥 만든 명칭이에요. 그냥 루바 같은 뭐 패널 뭐 이런 뜻이니까 크게 뭐 중요한 건 아니고 부르는 사람 나름이니까. 하여튼 저희는 루바패널이라고 부르는데요. 지금 여기 같은 경우에는 이 영림 제품 기성 평판으로 사용을 할 겁니다. 이런 식으로 루바처럼 붙이는 건데 중요한 건 이제 매지 간격인데요. 매지 간격을 방법은 다양한데 일반적으로는 이렇게 9mm 정도를 많이 주죠. 9mm를. 근데 여기 같은 경우는 지금 베이스를 손은 안 될 거기 때문에 9mm를 주게 되면 이 매지 사이가 다 보이게 되죠. 원래는 이제 처리를 해줘야 되는데 뭐 굳이 뭐 이렇게 할 필요가 있나 싶어서 한번 생각을 해본 게 그냥 이렇게 얇게 매지를 얇게 그래서 이 사이에 처리를 안 해도 자연스럽게 나게 저희는 이렇게 한번 작업을 해보려고 합니다. 그리고 높이는 지금 이제 위에 이제 등박스 작업이 들어갈 건데요. 그것까지 고려를 해서 여기 보시면 천장, 벽, 바닥이고요. 천장 등박스가 이제 이런 식으로 해서 간결이 하나 들어갈 거고요. 이 안쪽에 이제 슬라이딩 레일이 달릴 거거든요. 그래서 문이 달리고 여기다가 간접을 넣을 겁니다. 이 사이즈가 지금 현재 이게 영림에서 나오는 위에 레일도 좀 가려줄 겸 모양도 좀 내줄 겸 해서 등박스가 들어가는데 어쨌든 지금 루바패널 라인은 이 라인에 맞춰서 지금 박으려고 하고 있습니다. 이유는 이제 이 평판은 9mm고 이거는 지금 6mm이기 때문에 상당히 좀 라인도 맞춰줄 필요가 있어서 이게 나머지 부분은 6mm로 보강해주고 그 밑으로 루바패널 맞춰서
told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray